Киргизстане на гигиса хасре информационный берин курорт студия Виктория Федорова Юлелибин бүгүнгү бериге. Ковид лон тосырыны утары бүгүнү мене хангалас улугар хоңорон саалатлар. Кин порака келинги тосылы хигер аан маңнайгытын биохан градустах бутарган тымны бәлетенне. Бүгүн дойдурдунан бәлетенер бечет күнүн көрсө үгес бүгүтынан сахасерин сурналыстарын наградылатлар. Жокускайга оонан ыты күрагар республикадагы чемпионат сааланна. Аспыт суккага сахасергер сүз 32 коронавирус дата. Бутугунан республикадагы суал штаб бүгүнгү брифингер ээтенердилер. Ордук элбэк кийин коракы рейда биехон оттон улуустарылан көрөрбүп боллакка. Алдыңгы 13, мээринейге 10, аммага 7, нерингирге 6, мене хаңаласка уус алдыңгы 10 чурапчыга 5 кихи көрүүгө сутулунна. Билүүгө түөт аллара халымага 10 эбен бытантайга үстүү кебейге ленскейге намга өймөкөңгө сунтарга тааттага айтенне томпого иккилий түген белетен. Оттон үйөхэ билүүгэ жигэнгэ муамага нюрбага онна уус маяга бийди кихи ковиддата. Оттон ковид 19 утары бүгүнү мене хаңалас улугугар оңорон саалатлар. Бүгүнгү күн тургунан улууска уопсая коронавирус сыры туруугуттан 2-тынча агыс 116 кихи кылжыбыта бигергенне. Олортон күн бүгүн 30 агыс кихи стационарга итенне 109 кихи амбулаторна эмтенини аалар. Улуска сүз ақсанынан келбет спутник ВДН аттамыд бүгіні бір маңнай медицине өрәқ етене рас айге қаулалер жон ұлылар. Маяға аллара бестеққа ковид инфекциятын ұтары бүгіні бүгіннерге оңырын түмік төктірі. Бұсылға улуска әбі 2-5 сүз ақсанынан бүгі келері бұланынанар. Бұған реакция оқ. Любой вакцинатор реакция бар бұл әп, оғынан бұлантын әтенге. Бұл предпоказание это беременности. Оны білген баланлар 6 ай бұл Маяга 2 инфекционный балыга үлелер, ол курдук 15 койка местелях, 2 нөмердәк инфекционный балыгага күн бүгүн 15 кихи коронавирус ырытын утары эмтенине агар. Бул ары утарык сухар кыхыл зонага үлели 5 сылдар медицина үлехеттере бир бастыкынан быгыны ыллылар. Бул ырыттан куттанмакка көрдөрөн эмтеннекытне кыйыр ыры болар. Күннәге олоқ-құтығар гигиенаны, самоизоляцияны тұтығын, онына вакцинацияны ұларға сөбелі емеді. Бі медиктар ұлан хағалаты бұд. Қомайоқ ғын саңа жыл ұғын әрібілерігер коронавирус ғырытынан ғылжыбыт жонақсаны ұлысқа лаппал бәбіде білілер. Отын үйті үйді болдар бігі бұканику кенеттен ұрыйым бұдығар, осқолар бұтын, өрек айгетін барытын олачок, өтін оперативный штаб бұғарытынан көңілләті біт, білен ошыны форманан детсатта бұд, школалар бұд, дүсшалар бұд, музыкальны школалар бұд, ориентан барыларғар бұ, санитарны норманы тұтуған, масканы иліне дезинфекция бұтын тұтуған тұран үлі өрек бата сағалынна. Салғы ұлысқа бұғыны нәхіленіңе берейге толыру қатшылы үлеті барар, анал маршруттыр оңғылан бастан ұлыған нәхілектерге маяға аллара бесте қапалыс қайға төңілуге анал бригаделер тірілден үләне ұтықтыра. Гүлнара Мосова, Артур Старстен, Сақатыл Веденеті, Мені Ханлас. 92 күнігер сахасерігер уапсая 2100 доза вакцина кәлбіте. Әмей республика 5 улуғығар тарғаппыттыра. Білуге, өхе білуге, нюрбаға, сунтарға онна, мейринәйге. Дағатан әттеққа бұғынал бұд медицина үлігеттерігер ғырын ұтарар әттек номну өске әбіт. Оттон күн бүгін вакцина бастығы дозатын балтара тұхынша керене кехе. Ұлла. Өлені қолбұғықтақ пароходства кампанията 2-тінші сүрбе сыллағы өлетін түмігін етенне үміт сылға бұланларын Илдархан Айсы Николаев Кытылақ видео мұнняққа ұрыттылар. Сүрінді қылаты кампания генеральный директоры Сергей Ларионов етеннерді кені бәлеті әбітінен түхеді қорона қамсыға терілті макроэкономическа балығынятығыр ұстықтары өскеттер сыллағы бұлан барыта кемегер сетихілі біт. Ол күрдік 2-тінші сүрбе сыллағы навигация кемегер бұғы қолон балтара мөлен кәрене тонна коммерческа тағағас 300 тұхыншаттан тақсы тонналақ не продуктата тейлі біт. Дағатан әттеққа коммерческай тағы ғытағы 2019 сылықы тәтеңіне әтеққа 14 бірғынынан әлбе біт. Компания сүрін үлетін уопсай доқуыта 5 миллиард долара сабағаланар. Онын бұлан 109 бірғын тәңнес біт. Оттан Илдархан Лорп үлетін үрдіктік сыналата, Денна Республика бұрабыталысты батығар, компания саңа рына катақсарығар көмет ерек боларғы соруйда. Маны тағынан қара чоғу онына небі тағы
вопрогын тула муньяхтарьерге жахайда. Сунтарга аспытсыл түміктерінен тұйқа хайстыватын бастың үліхі жонын честетілер тәрәйіне улыстағы корреспондемы цырытта. Тыйқа хайстыватын әйгетігер аспытсылға қаханы тағарда әлбәқ тұтулар саңа сүйрәйінлер кирділер. Ол күрдің саңа қотоннор тұтулыннылар, сайылықтар саңардылыннылар үгіз өрөбүйен үлеті барда. Оны тәңе клубниканы батутчу үйінлері онна мөттәқ ыңырады ити күрдің саңа қайысқаны ылыстылар. Икі тәңчә сүйрбе сылға бейеқа берілі бет бұланнар бұтын әме төхек өйер бұтын толырды бұт және тәтекмен мағарабын. Онан бейеқа ғустасыва тұрыр бұт бұланнара тұлықтақтар, ол тұла бейеге көшке үлені қамнағы үйтті бұт. Улуска түргенник сайдар салалары Сибиняны, Казаны, көтері қорғолығы ити бұлан нақтық барар. Көтері арағын итер Станислав Семенов, келіңі сылдарға қорғор мостағы ұлсан үләғі саңалы неманы туханан сағалата. Рационализатор фермер тұяқы хайстыватын тұйгуна беленнен нағарадыланна. Икі ұлықан техникалары аяның оран тағардым. Қолығыр өте селка, три в одном ден дискелях, разы бәті құрытан деген отын деген ер, онын кәндетті тәңіне ер обыруды өне аян тағарын бұйыл үлілетті. Онына бұл келін үйкі еннар әрттігер бопстас деген білі. Тұқы хайстыватын өрі тұтар күште ғулаға сылжар жон нағарадылары тұтан үлелері сығыналанан өрілері үрдік. Сырдық артық кооперативін ұйниксыта сарғылана Алексеева бұйыл үхі сылын субұрытчу бастың ұйниксыт аты ұлла. Күнде кооперативі ғыр бұйыл оң үхі сылын үлелі хиджабы. Кооператив бұтылай кәңән-кәңән хер бұйыл өссіғаң қотан кейреден әрелханалақ үлелі хиджабы. Үлеттер бітеген әлбәтілер. Бұ күрдікті қайыстыватын өрі тұтар жон балларын тұқары түйесері сайдар кескелі кең. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Кең қорақа кәлінге 9 сыл егер аң маңнагытыны бейхін қырадыстағы бұтарған тұмны бәлетенне. Маңнық тұғыттар тұмныны синоптиктар бүтігеген 2-12 сыллаққа бәлеті әбіттірі. Кәлір 2 суыққаға жоқуызқайға сөңгейді суық, тұманнақ, қыратғылақ, күн жыл тұруға, салғын температурата күнігін 4-9 градус, Кен ұлыстарға 4-дің ағыз 5-ін үз, үлін әңір қотығылу үлін ұлыстарға 5-ін 2-5-ін 7 градус тұмды. Бүгіндерге Красноярскай қырайтан циклон арға тақсан, үлін Мирне Ленскай ұлыстарға қарды, тұл секундаға 10-15 метраға дылықы күйірі. Температура 32-37, сұрық сірінен 5 градусқа дылысылығы. Онтан өрөбіл күндерге 10-15 градус тұмныйы. 91 күніттен 15 күнігердері Республик өрдінен такси ден аттамыт оперативнай профилактической тәрәйін ұтылла тұрар. Сәрәтір үлі сыйлы соруға, ғырақ чуға саянға жону тұхар предпринимателлер, суол сақылығар түбәспәттерігер онына көңілі суоқ жону тұхары туаратып олар. Мерин әйттен Сунтарта, Нюрбаттан, Джокускай дейкай аннаачылар, бүйе бүлінен ағар боланнар, аян сыры әлбәғанен бұ тәрәйін манна күйіске ұтылла тұрар. Жону тұхар такси үңетін оңырауатшылар үгісті массыналарғар көңілі суоқ әбей олбоқ багажник керелес олар доллара белетенне. Улуска бу күннерге халлан тымныта 4-5 бейхін градуска тие халбаңныр, онын қою туман болан айылға аян жонуттан сәрәхтәк болары ирдир. Безопасность пассажиров хайыр, опасность болан хат тұқтырын барды көрәбет. Он шиналарын тұқтырын көрәбет, біле туын изноғын, онын әмек әрін хайыр. Тұтымды айынға, сопардарға, таксистарға, рақайын айыны жонырға тоқтардың, таңыстардың, хаптардың көрін бараларын күндік, масаларын шүйді көрінен бараларын күндік. Онына скоростной режим тұтығаларын күндік. Бұл тұмаңға айын тұқы көштіветтір, трасса айын тұрыр масаналар балдырды. Олар ең көштіветтір тұмаңға. Масанап гондолыларыға арейін, қайылыларыға арейін. Әріқтақ болыларын күндік. Бүгін дөйдүрдінен бәлетенер бәчәт күнін көрсе кейін қораққа үгәс бұғытынан сұрналыстары нағарадылатылар. Ол құрдық Саха медиа корреспондиена Надежда Егорова, оны екуде сүрбет өт ханал политическай ұрытан көрі әчіте Дмитрий Аргунов, республика түйелі сұрналығын үрдік атын сүктілер. Онтан бичік кілабыны редакторығар Валерий Луковцевқа, онына Саха сирахағыт бәтерәнігер Татьяна Марковаға Илдархан грамататын тұттардылар. Етені тағанан тәрәйіне Илдархан етеніне бравыталыстыва мақтал сұруқтарын берділер.
Оттоны Билюлуғы ғарбүкіні көрсе бастың апшествені корреспондентері бұғараллар. Ол күрдік ұлыстағы олық суала қағыт бастың апшествені корреспондентінан Наталья Алексеева аттанна. Етеніне сурналыстықаға государственне біремия лауреата Николай Крылов біремиетін қағайыны болла. Наталья Дмитриевна алтоны сыллардаққа пионер бағатайынан үлетін сағалығыттан ұрайон қағытығар тақсар бол бұтым ден кепсир, кене өрегарий әйгетігер, оға ететігер ұтылар үлені қамнағы сырдатар, сетихелері сұрыян бір дойдылақтырын өрдер. Етік ұрдық үйен арыттан ұрдық кем ұстата, апшествіне корреспондент Наталья Алексеева сұрыйулара олықтоқ кин қағыттарға бәчәттенен келділер. Республиканская пионерская сыйлаттар, оны білітағы оға жетін. Ирначлерин, вонан пенердерин жетин, активны кыттылақтыра, арас курақтахилерге баран кыттан месті ұлаларын ону нәйленеға информация құрдық сұру еретим. Оларға сұлайы сөйлебі жәләндерін кытты көрсігіннерен, кенер тұстарынан кенер олықтырын рұққы, ақтығыларын тұғычы тауыс өз ауған сылықтан бойысқабой әтіреттерейен, материал хомуен, достаточно материал, фотоматериаллар ине мунилуп тура. Ол олору бишенрери калакка кыры-кыры бичерендер тустарынан эмер сурюретип. Огоно ие дойдуга беренилех болууга ити, ага дойду улуу серитигер кыттыны ылбыт бир дойдулактарын үетити. Наталья Дмитриевна бысыллар устата ытан келбит үлете. Кине уан кинеге аптара билигин даганы суруярым актарым элбех дир. Билүү улуугар Өрсіл үлелі әбет бағат айдар. Вилевкіні Мария Прокопиевна құрттық. Дар Ксимену Наталья Горовна, Иванова Федория Ивановна. Оның дағыны әлбәқтер. Кенелер үлелерін тұғынан мен манна историяға мен қалырық мұ бағарамын. Бүгін дойды үрдінен бәчәт күне бәлетенер, Бүлулуғығар бұ күні көрсе бастың апшестивнай корреспондентары бұғараллар. Ол күрдің ұлыстағы, олық суала қағыт бастың апшестивнай корреспондентынан Наталья Алексеева аттанна. Етенне сұрыналыстықаға государственной премия лауреата Николай Крылов анал премиеден тұтта. Александра Қабытшарова, Саха телевидениеті, Бүлулуға. Томарон тыннылақ тоқсуңылый таңқая, еннекені көрюленерге айылға ана біткеме. Онын да болу бұлыр-бұлыргыттан кейі келері тойон нұределеғ. Сақаларға ол барыда сиері үгехі күтті сетімнеғ. Бұйыл ұрқу күрттік болбатақ түмәлілерге культура желергер таңқа кейелері тәрелі бәттер. Ол да болылар бұлыргүгес ұмнолу бат. Жедоғыттар түйерақпет әрінкедей бәкке пері түстем. Олата жолу отардылар, әргетші табылар дейін күлік бүтігер емденен кебе бүт. Таңқа кемігер сирие ехиер, білібет жікті күйіс арылар. Кейік оқсынен бүдей дейсерейер жоғыра ұғықтар. Орыт батчаларға арчы жетігер ічеян жонмыстан еннекене тұнтықтығыларам. Білігін жан жалбар ерін тұғығар, бүтчім сылжан жиауаққа білгеренеққа сөп. Таңқа кейхәдерге өтті бігі бары білігі бүк күдікті айттар ауыд. Онтан екіске бұллағына хен түгірі итаатшылар сұруқтақ, сығылақ, сұруқтақ керенлер еталар. Дейін арықсар, онтан үйіс бірақ бұллағына олықтырын әннекетін жың чақчы біріқтерін бағарар жонынлар жыңы арықсалар. Олы бетер бігі таңқаға мәні бол баққа Таңқуануда түн бұлыр үйеді бүт саға сиерін үгейін сұрғыды болар. Олығын православнай итеғал келбітінді кәннем Остубатаға семелі бәтіғам. Қолабыр балаған егер әтербес қамтаран білгеленелдерім. Онуға аң мажағытығыр тұмсынан тиері үтуі біттені дейін болар. Әтербәс қамтары сәргені мейми бүргейі сүйілдіңі. Бұға барылан сәтті онтан тақса таңқуған үлді бары білдер. Ол барда түріт ұжыр бұтыттан селестенер. Әте сұрына тардыда бұлыр-бұлыр күттен көргандырға бар, оны құндыларға бар. Әте бұроса бұрдығын ұғыңын, оны әте культураттан кәдбеп болуын сәптен. Оны опсайынан бұл таңқаны Кулаковска хүрерінен тастан ұлыны бол батақ, исқоғаны бүтінді хақалы ден әдер. Олық сайды қамытынан сәребейдіні әмие саңалы көрілінер, чәпчігі тұғынанар. Әтергеділі сәгәтчі тұттан қаптан олыр әрі салғыны сатарып баққа күхіңі кейелерге сәмер оң еқосып. Джон кенігенен таяры үксәдім, саныйғын уанна қағыз лиіс страка боларын әтәғін. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
бичатаян өсі бір оңюны білігінері біт. Истаканнах ұрас ұға сақары тұрғы табыт, маңнеті бігіляғы ұға біт. Уанна? Олабыры бүкіл әскі түбестіғаны. Олады бұл кейі өл болар, әбетер чуғас жылдары ғымайын бәкеті әр ұғу әбірді. Онтан қолыбыры бұлан маңнет түбестіғаны қолыбыра қарчыла қыл болу, туғары үлі, аға үлі. Жә қайдақ сыл тосқойыр дейін санаң тұран, әдер кейі ұстаканнақ ұғыны іспіте өріқ бүтейін, жә кәрген ұмыта бейіләқ түбейір. Таңқа тартта білге түсті үтіге үксүр болы, іскіғы күйі үйілден табас олы тұтуарға бүгіннерге самай тоғыстуақ кем, жә сатылатаға итим. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Токиоға ұтылықтақ олимпиада тоқтуын сөптен информацияны сымыя сұрақтен олимпийскі оңылар толыра чүделектердері тасирам ұтатты. Оноқы Киото агентства ұппы топруғын түмігінен оңылыны көрі оққаден 4-5 респондені петті әуіт. Сайын олимпиада бұлырын ұтылықтаға пандемияттан сылтан көрім бербіттірі, оның оңылар бұ сайын отын сүрбе үскүніттен атыржақ ағыз күнігердері ұтылықтақтар. Оттан паралимпиада атыржақ онына балаған ұйдарғар. Бүгін үттен сағалан оғынан ұты күрегары республикатағын чемпионат сағаланына. Барыта 19 ұлыстан онына Джокускайттан сүрбі қаманда күттінілар. Күректегі біліне кемерді білінен көрөчті суық ұтылылар, манына бастыңнар талылыланнар бүтін Россиядағы чемпионатқа күтті барықтыра. Онын күйігі жұлур күтанық. Сегілей Павел Никифоров кепсир. Оныға істейін сығылы тобылыты түйен республика чемпионатығыр күраға қарақтақтар әрчімне ғылилі әқтір мұхындылар. Барыда сүйірбі қаманды тұқары сүйіз түйерді нағыз кейгілен 90-ні ұй 16 күнігер дері тұруылы ғыға. Ол тұқары бір дөйділі әқтір бұд төрі-түгіз бол бұд онына классическай. Оны сәрге бұлошынай оғынан ұты ден көрімнерігер бастырын кейіпсәлілер. Мамта сүймірденен мәтбейге спортсменна бұдын талам бұд Россия чемпионатыға барауыд. Орел қорқы болықтақ, күбек кеше ғылаттан 5 февраль ғылы. Оның үш ұлған күріқтегі болуға, Кубок Россия, Чемпионат Россия, онына первенство Россия. Қамандыға 12 кейі керер. Плюс Россия сборына ер бар спортсменнар бұд бәлір ер қоғаталақтыр. Орловский облас Орел көрәтігер барарғы квоталақ жанлартан бирдестері Галина Филиппова. Кені оғынан ұтығынан жарығын ақсыз қыластан, Чурапчатағы спортивна осколыға үйерінер дағыттан сағалабыта. Онтон тоқтан баран келін үз сылтан бәттәк сөбілі үрдетін сөргіп бүті. Ол түмігер, аңардас аспыт сыллағы сетихиде кейіні сөктірір. Кені Россияға чемпионіне біті. Двухкратны и кютынча сүйбе сыллаха сайын білі 35 метраға хайынгі дистанцияға бронза болағына күхінгі маны 10 метраға. Онтон болағына Махачкалаға международный турнирге чемпион, международный Китайға второй месті. Онына Кубок России бұ хайын болағына әме бастан келбітім Севастополға. Личныйге депарда? Личныйге. Бұ стартовай күрік күрдік меха ағылыр. Онтон Орелге барамын полностью хантуралан білі аналистан барамын хамай олығына. Манеха Галина Филиппова бүгін түрі түгес бол бұт көріңінен олы бетер көннірі оғынан, сұйылын қарағанан күнған оғын керсін тарбығынан тардан ұппыт болығына, маяттан сылджер Василий Марков бұл өчіне ден көріңе бетер әнергі қытынна. Кені оқсаата сығылын күңірдақ, керсін әриетардан тәбір оғын күйірден берер оңғылақ. Бұл өшіне әтейденгі қыттары беккен, оны оқпын кәпсәрі қатты оқты оқыратылағы еді. Бұл оқ опсайынан ұратыта ден әлбәқ, бастан тұран, әнеке оңғылы ұтығыр Америкаға, арқалы үйділерге бұлқа тұттылар оқтен бастан оңғылы ұтықтыр. Өтігдің күйіштіғақ болар, бұрысы классическай оқтан. Оның әде маңына тәрелдер әлбәқтар, бұ релиз тен аттақ, бұ маңтан тұттырам барыңын, тардан ұланғын, сағырдық құрығынан ұтаған. Бұл өпсайдан бұлқан амып болан кені ұтар күйе, жатар күйе ұлыған болар. Онтон Чурапчаттан сылжар Николай Новгородов оноғоғын топсарар маңылыр. Кені Орел көрекі квотанан баран доробияларының қатшақтақ жон көрегар күттіқтақ. Әдер кей бұ республика чемпионатығыр тағымын үрдетер. Аспыт сылға балаған айығар Орел көрекі тиен үрін көміс мәтәлі ұлары сетес біте. Бұл лишкова білді мәселі әжеудім өз бұдым балыры. Оның Степанидар тақиыны балы. Бастақы кейс мәселі олған жоқ.
Республика чемпионата Каркелинга Саларга Каттар Джонахсана Сыйел Бенихер. Манеханы былырыгнеттен Сахасыригар оғынан ыты федерацияты дентерелі біте. Онын бағалақ жыны көгілі әңге, онына дойды бұтығар болар арас чемпионаттарға кытынларыға тәрәхіннәқ үйлі барар. Павел Никифоров, Джулус Иннокентиев, Саха телевидениеті. Бүгінгі соның мөтетеннік, чеген чәбдік сылжың ханығыз кефирге, көрсе